Kalau boleh masak ko beko ko, ha. Siko kau, Mi. Ambo cari kau di rumah, paniang ambo cari kau di rumah. Manga kau di siko kau? Manga ambo di siko? Tak nampak Uda manga ambo di siko? Mangamek ambo siko nampak Uda ko? Bajaleh ambo ka manjamua padi. Manga ambo nampak Uda ko? Kalau kau manjamua padi, aka kau kurang mah. Caliak ari lo kau manjamua padi, ko ambo ndak managahan kau manjamua padi lo. Caliak ari lo. Beko ka ujan ari, basah padi urang. Ah, tumbuahnyo mangganti, ah, laki kau juo mangganti. Lai tu lah kau tu. Uda Malintang. Ambo ndak paduli doh, Da. Mau ari ujan, mau ari paneh, nan penting ambo harus mangakan padi ko. Padi ko harus masak. Kalau indak paneh ari beko, ambo angek di alia tu, ah. Apo lo paduli Uda, nan penting kini ko ambo kakan dulu. Ambo malunggok piti, Da. Lai tantu, Da, ambo paralu piti banyak, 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 banyak. Uda ndak mangarati parasaan padusi ko doh, ndak ngarati kabutuhan padusi ko doh. Nan tantu, Da, manga kau, manga kau, nan ka berang-berang se pangana. Nan tantu Indak berang-berang se ambo doh. Kau karajo kau indak jamu-manjamu ko, indak karajo kau doh. Ko karajo laki-laki ko mah. Nah, bia ambo se nan manjamu ko mancari pitih. Untuak pulang kampuang, pulang ah, pulang ini ah. Tapi keadaan kini leleh lah kau ko. Kau nak pulang kampuang, nak pulang kampuang, yo. Ah, tagak-tagak kaki kau manjamu tu ka iko ah. Ah, basah padi urang ndak kapikian doh. Ah, jadi kau pulang kampuang, pulang kampuang malah kito, kito cari lo pitih. Kalau dapek pitih pulang kampuang kito, kalau indak dapek pitih, jua apo pulang kampuang. Indak saketek pitih pulang kampuang tu mah. Itu nan ambo kecekan, Da. Itu bana nan ambo kecekan. Kalau dapek pitih, pulang kampuang bana kito. Kalau ndak dapek pitih, indak pulang kampuang doh. Jua pulang kampuang. Dek Uda tantu iyo kampuang Uda subarang jalan. Kampuang ambo jauah, Da. Ambo tinggakan bulan patang ndak pulang kampuang, taun patang ndak pulang kampuang, taun dulu ndak pulang kampuang, kini ndak pulang kampuang. Ilang kampuang ambo tu beko. Tasampak namo ambo dari situ. Ndak ado namo Mimi di situ lai doh. Ilang ambo di kampuang tu. Ambo ko urang penting, Da. Ndak urang sumbarang ambo di siko. Ka siko ambo marantau, dek manuruik Uda, dek balaki jo Uda. Kalau indak lah sanang ambo di kampuang. Manga Uda bawa ambo kamari? Pulang kampuang tu paralu pitih. Paralu modal. Kini samantaro awak indak bamodal tu. Indak bapitih doh. Kau nak pulang kampuang, nak pulang kampuang, yo. Iko subuah ka tamanang ah. Dek majan tuah, langik tapanca, leh dah kau. Apo model lagu mah? Oh, jadi kecek Uda model ko. Kalau seandai pulang kampuang tu, bilo pitih lah cukuik, tangga lutuik ambo ko dak ka cukuik pitih kalau model ko karajo Uda ko. Alah 4 taun pulang kampuang, Da. Malu ambo jo sanak ambo, malu ambo jo mamak ambo, malu ambo jo keluarga ambo. Keluarga ambo, keluarga apo sado alah, Da. Terpandang, Da. Kini dak pulang kampuang, dek gara-gara di siko jo. Oh, cukuik pitih bisuak baru pulang kampuang. Cukuik pitih. Itu jo omel-omel Uda, Da. Itu jo iming-iming Uda dari taun ka taun. Nan jaleh kini ambo ndak mikian kecek Uda doh. Ambo ka mancari pitih untuak pulang kampuang. Kok indak pulang kampuang Uda, indak anti. Tingga lah Uda siko. Nan penting ambo pulang kampuang jo anak-anak ambo. Lah jaleh dek kau pulang kampuang tu. Ka kunjuangan tu sanak ka sinan. Ah, tingga lo anak balanjo. Nah, pai wak ka lapau. Bailo wak kue teh kopi urang tu ka saketek surang. Pai ka masajik wak manyumbang lo. Itu ado tando-tando pulang kampuang. Bahagia urang kampuang kalau awak pulang kampuang. Iko indak, pulang kampuang naiak ka rumah rangkek kau. Manuang tu nan lai, laluan tu nan lai. Indak ado iko pulang kampuang tu, arti pulang kampuang tu doh. Jadi sia ambo pulang kampuang tu nan? Marusak-rusak namo ambo tu kau pulang kampuang namo tu. Basabalah kau untuak taun kini lo. Mudah-mudahan atau bulan puaso ka tibo, atau rayo ka tibo, cukuik pitih kito. Ah, kito pulang kampuang di sinan. Kito mewah-mewahan urang kampuang tu. Buliah nak tantu dapek raso dek nyo. Maso Mimi pulang kampuang, aia kuah. Ah, dapek awak balanjo dek nyo, cek. Uda kan mangecek se. Muncuang Uda se nan mangecek. Kalau mangecek, iyo muncuang, Da. Oh, sanang kau lo bulan kini pulang kampuang, bulan bisuak pulang kampuang, taun bisuak pulang kampuang. Buktinyo, apo pulang kampuang Uda, Da? Uda bubujuak ambo kini supayo nak pulang kampuang taun bisuak. Taun bisuak, itu lo baliak. Pulang kampuang lo awak taun bisuak. Jadi akhirnyo ambo dak mau pulang doh. Anyuik se ambo di daerah Uda ko. Itu nan ka sanang dek ati Uda. Baurus Uda se karajo ambo. Banyak nan karajo ambo lain lai mah, Da. Pokok kini ambo nak nio, Da. Pokoknyo Uda harus mancari pitih untuak ambo pulang kampuang. Kok Uda mangecek indak ka pulang kampuang, kok Uda mangecek pulang kampuang, bacaramah jo, Da. Sakik kapalo Uda, ambo ko, ha. Uda bacaramah-caramah jo. Jan ambo Uda caramahan. Caramah Uda masajik tu nah, ambo ka karajo, ambo ka ngumpul pitih. Pokoknyo ambo ka pulang kampuang. Bialah, kok patah-patah tangan ambo, kok itam kulik ambo dek manjamua, itu hak ambo, indak hak Uda doh. Barangkek doh siko. Eh, bini kira kaca, bini mah. Ketek-ketek diaja, kadang kurang aja, indak mau tangka, indak mau dibantuak. Iko lah bini indak mau dibantuak, ka makan hati. Pailah, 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 tangka-tangka dia ketek, pailah, pailah. Assalamualaikum. Mi. Assalamualaikum. Manga mari-ari, jadi ari bulan puaso. Mangecek bulan puaso ko lembuik-lembuik setiap tampan. Ome, ome, emang ado rimbo, anggunya. Buek sangka tadi. Lu dari sana, rupa dari situ. Gua kalau lihat wajah lu tu, langsung hati gua itu beriang-riang. Bariang-riang, bariang-riang. Ka manga kamari mancari ambo? Sesuai dengan perjanjian kita, hari kesekian di bulan puasa ini, karena lu sudah bayar DP mobil gua lu rental, hari ini adalah jadwal pelunasannya. Gua datang ke sini menepati janji yang sudah lu karang. Oi, tampan, dangalah. Waang se nan mangecek, aden ndak tadanga doh ang. Yo, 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 ngecek, ngecek, ngecek lah, ngecek lah. DP lah waang tarimo. Ah, yo. Tantu satulah mobil waang tibo mintak pelunasan, kini lah mintak oto se ndak pakai lah doh. Nak ka lamak dek waang se iduik ko, Pan. Iduik ko batulak-tulak ansua, Pan. Awak samo awak, Pan. Awak bakawan, Pan. Manjalang ampek ari ka bulan puaso ko, ha, ka rayo ko, ha, manjalang ka barangkek, pitih ko balunasi. Den kan ka siko pas di hari janji nan bakarang. Bailah lai, atau indak jadi kecek, indak jadi. Soal e, oto den tu banyak nan ka marental. Urang ka rayo, manjalang rayo, urang pulang kampuang, oto den cigin lari e, merek e oke, jalan e santiang. Kalau dipinjam urang, dirental urang, salamaik pai, salamaik pulang. Baruntuang kau dapek oto den, lah den agiah lo jadwal dek kau, kau pakai salamo 2 minggu. Oi, tampan. Dangalah kecek ambo ni. Oto den rancak, mulus, lancar pai, lancar pulang, oto den micin. Agiahlah ka urang-urang nan oto ang banyak mah. Masa oto ciek tu ang baitu-itu DP ka den? Limo oto ang ndak salah. Nan merek Avanza e, nan merek Xenia e, nan merek bagai-bagai yo. Nan ciek tu jo nan nampak. Nan ciek tu kalau ka urang-urang mode kami ko, ang tenggang raso tek, Pan. Ang tenggang raso, waang bakawan jo Malintang, bakawan jo den, bakawan, batetangga lai. Bantuak dak ka pulang kamari den dek waang mah. Memang kampuang den ndak ka larin ka oto ang tu doh. Cameh bana waang mah. Kau ndak tahu doh. Ciek pasal kawan, kawan kito. Ciek pasal bisnis, bisnis tanpa mengenal kawan. Kau harus paham lah, Mi. Kalau bakawan-kawan sado, abih arato den, bilo lo den ka kayo lai. Kau jaleh maminjam, kau mangareh lo. Masalah kini ko, jadi kau pakai apo indak? Itu sae. Manga kau rantang-rantang panjang bana? Muncuang kau lai. Den jaik muncuang kau tu ko. Pan. Aden tu lai nio marental oto. Tapi pitih den ko kini den kumpuan untuak DP tu sajo nyo. Alun bisa lai doh. Ah, tadi kecek Malintang, indak pulang kampuang doh. Tahun depan dah. Ndak bisa oto tu ang pakai lah doh. Kalau banyak lah muncuang indak dapek lo pulang kampuang. Indak jadi. Alhamdulillah. Ado di tu, ado tuju, tuju, ah. Lah kau bayia DP, tu kau kecekan. Indak jadi oto dipakai. Itu ado tuju, ado. Makasih ya. Lah, den agiah urang lain lai. Lah. Ah, tu nah ka lamak dek waang jo namo den. Indak jadi oto den, oto waang tu den pakai doh. Atau ang tak makasih ka den? Tu DP den nan kumpuan, pitih jamuan den datang ka ang tu mah, Tampan. Ang pulangan DP den, den, Pan. Umi, kama kau ka mangadu? Lah jaleh aturan DP tu saromantu tu. Kau nan mambatalkan, DP kau hilang, DP kau hanyuik, itu rasaki den. Kalau kau pakai, DP kau ndak hilang doh. Aden komitmen doh janji den. Ti, kau nan mambatalkan, DP kau hilang, jan kau tuntuik lo DP ka den lai. Ndak bisa doh, Pan. Kalau oto jadi den pakai, pitih pulang di sinan. Bisa di kampuang, pitih den banyak di kampuang. Tapi kalau seandainya ndak jadi den pakai, DP den hilang, itu nan ka lamak dek waang sajo dunia namo tu. Ndak ado kito doh. Pokoknyo pitih den ang pulangan. Kama kau mangadu, mangadulah. Mangadulah, aturan bisnis rental bantuak itu. Kalau kau batalan, DP hilang. Dek giko yo. Dek aden padusi, lamak ati ang yo. Bagak ang ka urang padusi, den asuang ang jo laki den. Sudah. Yo. Sudah. Alai. Apo masalah mako ambo kamari ko masalah ko? Nah, kamari marik laki kau. Malintang saketek-saketek, diimbau Malintang. Bini Malintang ko, ha, inyo ado masalah, ado urusan jo den. Keceknyo salasai di inyo sajo, ndak paralu pakai-pakai Malintang doh. Dari awal inyo mangecek bantuak itu, ndak paralu dibaok Malintang doh. Malintang tu ndak paralu dibaok sato doh. Doh den baurusan, kini den baurusan dinyo. Nyo imbau lo Malintang, paniang den, paniang den, ha. Iyo, bulan puaso. Iyo, baitu kecek kau. Iyo, itu dulu dah, nyo ndak mau lagi pitih awak doh. Pitih lah den agiah inyo, ka pai pulang kampuang, marental oto inyo, si Tampan ko. Ah, sudah tu, kini ndak mau inyo mulang, kecek Uda ka ndak di pulang kampuang, kecek Uda doh, Mak. Iyo, ndak ado, pitih ndak cukuik. Ah, ndak cukuik, kecek Uda. Yo. Ah, sudah tu pitih kau nyo ambiak. Kan kalau mak dinyo nyo mintak dah pitih nyo ambiak. Malintang ko bulan puaso, Malintang. Janji dikarang dalam bulan puaso. Ado ndak mungkin baduto doh. Bini Malintang ka maminjam moto den kamaren, lah nyo agiah DP. Lah den tarimo DP tu. Den kini ko mamintak ketegasan ko. Jadi pai apo ndak? Ruponyo ndak jadi. Tu DP hilang. Kama lo ka den cari? Kau yo ado-ado se masalah nak ka disalasaian. Ado-ado se masalah. Nah, nan partamo nah kesalahan kau. Kau maagiah DP oto tu ndak tahu ambo doh. Nah, ndak tahu ambo doh. Tu partamo kesalahan kau nah. Nan kaduo ang pan, baitu lo. Ang kecek ka ambo tu bakawan lah 80 tahun ado bakawan mah. Ah, Malintang. Ah, DP lo, DP oto nyo agiah dek bini Malintang. Kan ado salah yo awak sabuik tiok hari mah. Aneh, aneh. Malintang kan kecek bini Malintang, bonti den kan amanah urangnyo. Kecek bini Malintang, haniang-haniang se lah. Jan agiah tahu lo Malintang. Tu ndak den agiah tahu, berarti salasai dinyo sorang. Aden ajo Malintang berangan. Eh, kito mintak pitih tampan tu, Uda, ambo ndak mau tahu. Kalau ka pulang kampuang, Uda carian tambah DP tampan tu. Kalau ka indak, mintak pitih tampan. Ndak jadi, kalau oto ndak jadi pakai, ndak jadi pulang kampuang, DP hilang, ndak ado doh. Oh, ndak bisa doh, Pan. Lewat ang di muko rumah den, jo oto ang tu beko, ado nampok batu gadang. Kalau ndak ang pulang oto den. Ndak bisa. Pitih den. Itu aturan ma ado kau pakai? Ndak tantu dek aturan-aturan ma doh. Nan penting cubo ang lewat ka muko rumah den, cubo ang injak janjang den, caliak dek ang, putuih pakawanan gara pitih. Ndak ado carito doh. Uda mintak pitih tampan. Ini urusan kau jo tampan. Urus dek kau sampai sudah. Ya. Namo dak ka satu lah doh. Alah, sudah dikon betul. Ada apa? Kok kada DP, kok ka indak, kok tantu, kok ka jadi, tantu dak boleh doh. Oh, Uda. Uda sebagai laki-laki, Da. Bela bini nak tampan dibela doh, Da. Indak ado ambo nak bela-bela sia-sia doh, pokoknyo urusan den kau selesai. Pitih den, Pan, pitih den, Pan. Ndak bisa doh. Kau bela-bela se lah kau sorang. Pitih kau jadi. Eh, Pan, ang ndak bisa pulang doh, Pan. Pitih den ang pulang dulu, Pan. Janji DP hilang. Ndak ado doh, Pan. Oh, ndak bisa. Ado nan ambek paga ka rumah ang, caliak dang. Ambiak lah, ambiak lah. Ado nan ambek. Mangadu lah ka polisi ni, den pai lah, den pulang lu, den pulang lu. Lah, makasih banyak ah. Rela dak rela, kau rela. Oh, ndak ado doh. Pokok den jadi barangkek. Pitih den, Pan. Pitih den, Pan. Oto ang tetap den pakai, Pan. Caliak dek ang, Pan. Kalau indak pai ang ka siko, awas ang. Ado nan ambek jalan ang ka rumah den. Pokok pitih den ang pulangan. Ang pulangan. Baa, Weh? Ah, baa, Pan? Simin nan partamo lah den masuakan tadi. Ya. Kasik nan kaduo, beko jam sore lah bisa masuak beko. Ah, deh. Bulan puaso ko, Pawe, ndak bisa doh. Dipasuan bana tanago nak amuah doh. Ya, ya. Auih litak. Ya, ya, ya. Ha. Pokoknyo, untuk pamasok bahan, tananglah, Pawe. Kalau jo tampan baurusan, ya, janji ko ndak ka mungkir. Ya, ya. Ah, itu. Cuma pambayaran nan katigo, alun anu lai doh, tolonglah Pak Wei salasaian beko malam. Jadi beko malam disalasaian. Ah, iyo. Ya, jadi beko malam disalasaian. Oi, Malintang! Malintang lah. Wah. Alah, Pak Wei, wah. Iyo, Malintang. Empat. Ah. Wah. Ah, aku apa? Bini Malintang ko. Gara-gara inyo. Ya. Batangka den tadi mah di rumah, ya. Di rumah Malintang. Ndak sero lo raso den. Den bakawan jo Malintang. Iya, iya, iya. Alai. Yo bisnis-bisnis Malintang, kawan-kawan. Bini Malintang tu nan salah, inyo mangecek ka den. Jan sabuik-sabuik lo ka Malintang, tu nan den mangecek den dah. Tu apo juo lai. Iya, iya, iya. Malintang harus paham lo, bantuak itu situasinyo. Nan DP ko mang lah den tarimo, sajuta DP ko den tarimo lah. Oto ko 2 minggu ka nyo rental kecek e. Ah, itu. Iyo, lah ambo kecekan ka tampan mah. Nan kesalahan bini ambo takaitung mah, sifatnyo dari dulu ka dulu takaitung. Kalau mak mah, ambo tu ndak pernah serius nyo, ndak pernah baiyo inyo. Inyo ndak manga-manga tak ngecek-ngecek doh. Inyo nan kalamak di inyo se, nan kalamak di paruik se. Inyo barajo di ati, babanak kampuang kaki. Itu model urang bini ambo tu. Ah, tapi kini ka ambo jo tampan, tampan tahu masuak lah, bapuluah tahun dak bakawan mah. Ah. Kini inyo di rumah ndak tanang doh. Nan tarang kecek tampan inyo mangecek mah. Pitih ambo umpan, DP ambo umpan. Oh, ndak bisa. Ah. Cubo deh, Pak Wei, kan. Iya. Kalau umpamo awak aturan DP lah, iya, kalau sakironyo nan maagiah DP nan mambatalan, iya, DP tu baa caro e? Ilang, ilang. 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 Ah, tu. Malintang tahu juo kan? Tahu, ambo tahu. Jan sosok ndak tahu lo, Malintang. Kalau nan marental mambataan, DP ilang. Ya. Ilang, ya. Kalau nan punyo rental mambukian DP duo. Ya. Tahu ambo tu mah aturan itu. Ya, ya. Tapi binimu kan rumik masuak e. Oh. Payah masuak inyo, takarang tu pilih kasah tu nyo. Ah, jadi kini ati namo bakawan awak jo tampan atau 80 tahun awak kawan ah. Cubolah kawan ka tampan tengah lo sek. Indak nak ka saduo, ka saparo jadilah. Baubek atinyo lo dek ambo, ka iko dek ambo ngah. Tando lai barasil lah ambo manamui Tampan. Tando awak lah bapuluah tahun dek bakawan iko dek ambo Tampan. Ha, tu pertimbangan Tampan itu nyo lah, ambo manyarah lo tantang itu lah. Bah, dek Pak Weh. Ha. Itu dek Tampan tu nyo, baca dia. Aden itu maleh. Kalau babisnis dek kawan-kawan ko maleh. Payah, rumik, Wan. Payah, payah, Wan. Rumik. Dan biarlah urang lain babisnis. Iyo. Iyo. Alah, inyo nan baturan DP, DP je minta. Minta lo lah, minta lo lah. Alah. Hilang DP tu. Iyo. Tak ado carito baliak-baliak tu. Bada tu. Alah, ambo banan ka inyo takah itu. Iyo. Kan sampai tadi malam ambo bituan nyo lai. Indak talok di banan doh, cuma. Itu malintang lah waktu itu lo, mintak-mintak pulang-pulangan saparo lo. DP tu hilang. Saparo 500 ribu. Ambo indak mamaso Tampan doh. 500 ribu. Ambo pertimbangan Tampan sajo tando awak bakawan sajo nyo lai. Itu sajo cuma pertimbangannyo lai. Jadilah, setuju den. Duit ko demi malintang se mah. Ado nan pulangan DP malintang tu. Saparo ado nan pulangan. Tapi ndak rayo kini doh. Rayo bisuak ado nan pulangan.